Hebben Se mit Ehr Kinner egentlich Platt snackt? Nee. Also dat is egentlich so in Rückblick, mutt ik seggen, is dat en Mangel. Ik heff domals, as uns Kinner lütt weren, heff ik dacht, mit de plattdüütsche Spraak, dat is en beten komplizeert. Uterdem weer dat ok gor nich so dull Mood. To de Tiet weer ehr de Lüüd, de, jedenfalls hier üm Hamborg rüm, wo wi to Huus sünd, wören ehr belächelt as Plattdüütsch-Snacker. Dorbi in Rückblick weet ik, is dat nich richtig ween. Dorüm heff ik denn seggt, wenn uns Enkelkinner geboren warrt, denn will ik mit de wenigstens Plattdüütsch snacken. Wenn se denn villicht, dat se dat tominnst lehren doot, wenn se denn villicht nich besünners Plattdüütsch snacken möchen oder wüllt oder jüm dat swoor fallt, denn is dat enerlei, aver verstahn schüllt se de plattdüütschen Minschen wenigstens, wenn de mit jüm snacken doot. Un dat weer denn egentlich mien Motivation dorför. Mit mien Peer übrigens snack ik egentlich bloots Plattdüütsch. Un de höört ok goot op. Ne, mien Zypresse.